Ambasa ni gunisilu etu. Aro 2 ghonta. Tamo munduriya. Dol bai dol salaimani ta borok complain. Na, o din meeting o sakhe. Omtwi phunang nai jemani absent. 3-4 din no dhore absent. Sob sob phaiya, amo ma se absent. Phaiya, office o. Ang Samung saka. Twi ta kormochari rok. Ang a din saka. Nwng zonal chairman. Ang phungni simi phaikha, 8ta ni somoi ongkhorwi. Ano saka, je khe phano Laljuri, Lalchori o kaisa joining 47 ni joining program o prothom majakha, aro prai 2-2.5 ghonta tongkha, aro bes borok ongkhorkha, aro o nukjakha 32 family, 132 voter already borok ongkhorkha. Chini Maharaj ni uddugo chini o Tipra Motha choli tongo. Maharaj Bubagrano borok biswas khaio je chini bwskang Lok Sabha nirbachono yakrak khainani bagwi borok chwng bai sohojogita khai phaikha. Aboni pore ang phaikha Panbua Gausabha o, Opreskor Gausabha. BC o, Panbua BC o prothom chwng hap paikha. Aboni pore khai Nakasi BC o.